Ablade abii, miikpee nyɛ kɛmiiba Risky Creation, ni miiba nyɛ fɛɛ nyɛdɛŋ omanye. Daa kɛ La miibaje Hɔmɔwɔ kusumii shishi lɛ, ayɛ gbɛjianɔtoo kɛ kusumii komɛi ni afeɔ kɛjeɔ shishi kwraa, dani kusumii lɛ fɛɛ jeɔ shishi. Kusumii ni nyɛbakwɛ nɛɛ, egbɛi ji Blɔi ahejuu kusumii. Nɛkɛ Blɔi ahejuu kusumii nɛɛ, eji kusumii ko ni afeɔ klɛŋklɛŋ dani Hɔmɔwɔ kusumii lɛ diɛŋtsɛ shɛɔ. Ni kɛji obaakwɛ, obaana akɛ nuumo lɛ miiba ebawo baa. Klɛŋklɛŋ ajeɔ shishi kɛjɛɔ La kpaa tso shishi. Jɛmɛ ji he ni ajeɔ shishi yɛ. Shi bianɛ ayɛ Naa Koolo naa, ni Naa Koolo wulɔmɔ ji mɔ ni ewoɔ baa nɛɛ. Nɔ hewɔ ni ajuɔ blɔi ahe lɛ, ona, agba akɛ kɛji, nɔ hewɔ ni ajuɔ blɔi ahe lɛ, kɛji oyɛ shia, ni nifeemɔ ko yɛ, nɔ ko tamɔ yarafeemɔ, yookpeemɔ, party kɛ nibii krokomɛi feemɔ, ajieɔ gbɛ ni atoɔ be ni akɛsaa shia. Hewɔ kɛji La miibaye Hɔmɔwɔ, gbatsui fɛɛ gbatsui ni yɔɔ La, atoɔ be ni asaa nakai gbatsui lɛ amli. Hewɔ kusumii lɛ feemɔ shishi ji, blɔfo tsɛɔ lɛ purification of brooms. Ni tsɔɔ akɛ bɛ aba ni aba purify, aloo abatsuu shia nibii lɛ ahe. Hewɔ bɛ kɛji obaakwɛ, Naa Koolo wulɔmɔ ji mɔ ni eba ni ebawo baa, ni egbe baa wɛ naa pɛ, ni nuumo kakadaŋ akɛ lɛ ji mɔ ni etaa kusumii lɛ yitso, aloo edamɔ wulɔmɛi fɛɛ anaa. Lɛ ji mɔ ni ebaawu nu lɛ klɛŋklɛŋ, kɛji ewu nu lɛ egbe naa, dani mɔ ni sa akɛ etsa nɔ, atsa nɔ, kɛkɛ atsara nɔ nakai kɛtee. Hewɔ bɛ bianɛ mɔ ni eba ni lɛ hu ewuɔ nu nɛɛ eko nɛɛ, eji Akotia wulɔmɔ. Lɛ ji mɔ ni nyɛnaa ni ewuɔ nɛkɛ wulɔmɔ ni, nyɛ taflatsɛ, lɛ ji mɔ ni nyɛnaa ni ewuɔ nɛkɛ nu nɛɛ eko. Nakai bianɛ wɔwulɔmɛi lɛ hu efee klalo ni amɛ mɛi ni eshɛ amɛ hu amɛnɔ bɔ ni afee kusumii krɛdɛɛ ni amɛyɔɔ feemɔ, amɛha ni amɛfee. Wɔtsɛ ni nyɛnaa ni ebu specs ni asha lɛ, eji La fɛɛ Agbuminte maŋtsɛ ni wɔtsɛɔ lɛ akɛ Agbubunte maŋtsɛ. Lɛ ji mɔ ni no mli lɛ ewo hiŋmɛi glass ni asha lɛ. Kɛji agbe oyawu oba eta, oyaa ni afoɔ onine shishi, ni oyeɔ odase akɛ kusumii krɛdɛɛ ni yɔɔ feemɔ, oyafee onɔ. Obɛ bianɛ wulɔmɔ ekome ni lɛ hu eba ni efeɔ, ni ji Nɛɛde wulɔmɔ. Lɛ ji mɔ ni eba ni lɛ hu efeɔ. Ni nyɛnaa nɛɛ, amɛji wɔ La jaanɔyei. Wɔ La jaanɔyei ji mɛi ni nyɛnaa ni amɛ hu amɛta shi nɛɛ. Tamɔ bɔ ni mikɛɛ nyɛ, kɛji awo baa, mɔ fɛɛ mɔ ni juɔ baa bianɛ, egbɛi ji Awɔŋ Awobi, ni lɛ ji La fɛɛ awɔyoo onukpa, ni lɛ nɔŋŋ Greater Accra, Nakotrap, amɛ fɛɛ amɛ Queen Mother, lɛ ji mɔ ni nyɛnaa ni afoɔ enine shishi bianɛ nɔŋŋ, eyawu enu lɛ momo. Tamɔ bɔ ni miha nyɛle lɛ, nɔ hewɔ ni afoɔ enine shishi lɛ, bɔ ni afee ni eye ohe odase akɛ oyafee kusumii ni sa akɛ ofee lɛ, no hewɔ ni akadiɔ onine shishi lɛ. Nɛkɛ baa nɛɛ ni awo ni aba ni abawu nɛɛ, kɛji wɔlasulɔi lɛ ni ji wɔwulɔmɛi wu, ni mɛi ni tara nɔ, mɛi ni tara nɔ wu lɛ, awuɔ aahu kɛbagbeɔ asafoiatsɛmɛi kɛ asafoianyɛmɛi anɔ. Kɛ agbe naa, maŋbii blublu hu naa hegbɛ ni amɛ hu amɛwuɔ nɛkɛ nu nɛɛ eko. Hemɔkɛyeli tsɔɔ akɛ ni akɛ wɔ purify wɔgbatsui lɛ amli hewɔ, no tsɔɔ akɛ bɛ bo, wɔ aŋkroaŋkro ni wɔ hu wɔbaaba kusumii lɛ eko lɛ, wɔwuɔ nɛkɛ baa nɛɛ bɔ ni afee dani wɔbaapue yɛ kusumii lɛ shishi lɛ, wɔhe atsɛ kɛ ni kɛye Hɔmɔwɔ. Ni kɛji ona ni awo tsese ni ema shi nɛkɛ, jeee mɔ fɛɛ mɔ kwraa nine ni eyaa tsese mli. Hewɔ bo mɔ ni onine eyaaa tsese mli lɛ, mɔ ni nine eyaa tsese mli ni baayɛ nu lɛ kɛha bo. Tamɔ bɔ ni mikɛɔ nyɛ daa nɛɛ, Risky Creation, kɛji okwɛ video nɛɛ, like-mɔ, ni oshare, ni ofollow, bɔ ni afee kɛ wɔkɛ video kroko bafɔ shi, aloo sini kroko bafɔ shi lɛ, onine anyɛ ashɛ nɔ. Ejaakɛ daa gbo kɛ gbo lɛ naa, Hɔmɔwɔ ni abaaye yɛ wɔ Ga-Dangme shikpɔŋ nɛɛ nɔ, mikɛ fɛɛ kwraa baaba nyɛgbɛ nɔ. Wɔ kusumii ni nyɛkwɛɔ nɛɛ, dani La miibaaje amɛ Hɔmɔwɔ kusumii lɛ fɛɛ shishi lɛ, kusumii ni afeɔ klɛŋklɛŋ nɛɛ, egbɛi ji Blɔi ahejuu. Blɔi ahejuu. Ni station ni okwɛɔ yɛ ji Risky Creation, ni okwɛɔ yɛ bianɛ nɔŋŋ nɛɛ. Wɔbɛ bianɛ, owa wɔyei lɛ ji mɛi ni amɛ hu amɛba amɛfeɔ amɛkusum lɛ. Kɛji nyɛbaakwɛ, nyɛbaana akɛ akadi amɛnine shi. Akadi amɛnine shi. No tsɔɔ akɛ bɛ kusum krɛdɛɛ ni yɔɔ feemɔ yɛ amɛteŋ, ni ji amɛwɔyei lɛ, kɛ lasulɔi lɛ, kɛ majiatsɛmɛi, kusum feemɔ krɛdɛɛ ni yɔɔ, amɛfee amɛnɔ. Hewɔ bɛ esa ni afo onine shishi, ni okɛnyiɛ ni ana kusum feemɔ ni yɔɔ, otee oyafee onɔ. Yoo, Ablade abii, bɛ wɔnyɛ Awo Awobi, ekɛ Awo Ataa ni ji Lakpa wɔyoo onukpa, lɛ ji mɔ ni ekɛta shi lɛ. Kusum fɛfɛo ni onaa ni afeɔ nɛɛ, he ni afeɔ yɛ ji Naa Koolo naa. Jɛmɛ ji he ni afeɔ nɛkɛ kusum nɛɛ yɛ. Ni Naa Koolo lɛ, agba yɛ wɔ history mli lɛ, eji wɔ Lakpa ewɔyoo onukpa, eŋa onukpa, nyɛ taflatsɛ, eji wɔ Lakpa eŋa onukpa ni ji Naa Koolo. Bianɛ amlakui lɛ ji mɛi ni amɛ hu amɛba ni amɛjuɔ amɛnu lɛ. Amlakui lɛ ji mɛi ni nyɛnaa ni amɛ hu amɛba ni amɛjuɔ nu lɛ eko nɛɛ. Oblanuu nɛɛ ni gbekɛ fioo ni ewo lace lɛ ni edamɔ srɛ nɛɛ ni ato emli lɛ, eji oblanuu ko ni lɛ etswaa Lakpa mli lɛ, ni ji kɛji ato Lakpa mli, mli etɛ ni akɛyeɔ Hɔmɔwɔ, lɛ ji mɔ ni etswaa Nuumo Kakadaŋ nɔ diɛŋtsɛ. Lɛ ji oblanuu lɛ ni ewo lace ni edɔlɔ etade lɛ nɔ bianɛ. Lɛ ji mɔ ni ewoɔ enu lɛ. Wɔkɛ nakai biɛ shɛ nyɛbaana akɛ lɛ ji mɔ ni ebaaji Nuumo Kakadaŋ mli lɛ. Lɛ ji mɔ ni ejiɔ mli lɛ. Ni mli lɛ, mli etɛ ni. Ayeɔ Nuumo Kakadaŋ, ayeɔ Koolo, ni ayeɔ Akotia. Kɛ be shɛ, magbala nakai maji amli lɛ fɛɛ mli. Bei amli ni akɛna nakai mli lɛ, kɛ eko fɛɛ eko gbɛɛmɔ ni egbɛɔ, eshishinumɔ ni yɔɔ he. Wɔbɛ bianɛ eshɛ okɔmfoi anɔ. Kɛ akɛɛ okɔmfoi, bɛ mɔ ko ni ebote wɔŋ mli, ni eyɛ nikasemɔ mli lolo, ni ajieko lɛ, egbeko ekusumii fɛɛ anaa, aloo afeko ekusumii fɛɛ ahako lɛ, ni ebaatsɔ wɔyoo onukpa aloo wɔyoo, ebaaye emuu yɛ wɔŋ mli lɛ. Amɛgbɛi ji okɔmfoi. Amɛji mɛi ni amɛ hu amɛba ni amɛwoɔ nɛkɛ nu nɛɛ eko nɛɛ. Agbɛnɛ makpa bo fai akɛ, tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo lɛ, like-mɔ, share-mɔ, ni o-follow page lɛ, subscribe-mɔ to wɔ page lɛ, bɔ ni afee kusumi fɛɛ kusumi, aloo sini fɛɛ sini ni wɔkɛbaafɔ shi, nyɛnine anyɛ ashɛ nɔ. Bianɛ wɔ asafoiatsɛmɛi kɛ asafoianyɛmɛi ji mɛi ni eshɛ amɛnɔ ni amɛ hu amɛto srɛnɛ ni amɛba ni amɛbawu nii nɛɛ eko lɛ. Wɔbɛ wɔ La asafoiatsɛmɛi ji mɛi ni nyɛnaa nɛɛ. Asabaje. Wɔbɛ ni agbe naa nɛɛ, bulɔmɛi amɛbaajɔɔ. Wɔbɛ jɔɔmɔ ji nɔ ni amɛje shishi, nyɛhaa wɔkwɛa bɔ ni nakai gbɛjianɔtoo lɛ hu yaa lɛ. Miijɔɔ Nuumo Embo Broni kɛ eshiabii. Yao. Miijɔɔ Maŋkralo kɛ eshiabii. Yao. Miijɔɔ Nii Shikitele kɛ eshiabii. Yao. Miijɔɔ Akwashɔŋtsɛ kɛ eshiabii. Yao. Miijɔɔ akutseiatsɛmɛi fɛɛ kɛ amɛshiabii. Yao. Miijɔɔ amlakui kɛ amɛshiabii. Yao. Miijɔɔ wɔyei kɛ amɛshiabii. Yao. Miijɔɔ asafoiatsɛmɛi kɛ amɛshiabii. Yao. Miijɔɔ jaanɔ yei kɛ amɛshiabii. Yao. Miijɔɔ bɔ ni efee. Yao. Ŋmɛnɛ ni Naa Koolo eba Jubla he nɛɛ, ji oshe bra. Yao. Ɔpɛ. Tswa, so manyɛ ni aba bra. Miijɔɔ wulɔmɔ kɛ amɛshiabii. Yao. Miijɔɔ wɔyei kɛ amɛshiabii. Yao. Miijɔɔ amlakui kɛ amɛshiabii. Yao. Miijɔɔ asafoiatsɛmɛi kɛ amɛshiabii. Yao. Miijɔɔ kɔmfa. Yao. Jeee ŋmɛnɛ ni Naa Koolo Abutu eba Jubla he nɛɛ, yao, nɔyaa. Yao. Yao. Naa, mɔ kɛ shi nɔ, mɔ fɛɛ mɔ tɔ, yao, ashɛ wɔdɛŋ. Yao. Ni shi ajɔ, ni mɛi lɛ akɔ, ni naa mɛi wa mɛi kuku mɔ nɛɛ. Yao. Kɔmfɛ kɛjɛ shishijee. Yao. Kɛyagbe naagbee, tswa, yao, ni omanye aba. Yao. Owe tsɛmɛi kɛ. Amen. Ŋmɛnɛ Hɔɔ ni ma Hɔɔ naa ma. Wɔbii fɛɛ nyɛbanu eko. Yao. Nyɛkɛ jɔɔmɔ jɔɔ. Yao. Miijɔɔ Nii Yemo Broni kɛ eshiabii. Yao. Miijɔɔ amlakui kɛ amɛshiabii. Yao. Miijɔɔ wɔyei kɛ amɛshiabii. Yao. Miijɔɔ jaanɔ yei kɛ amɛshiabii. Yao. Miijɔɔ asafoianyɛmɛi kɛ asafoiatsɛmɛi kɛ amɛshiabii. Yao. Miijɔɔ kɔmfai kɛ amɛshiabii. Yao. Miijɔɔ bɔ ni efee. Yao. Amlakui fɛɛ kɛ. Yao. Jeee ŋmɛnɛ ni Naa Koolo Abutu eba Jubla he nɛɛ. Jeee gbɔkɛ arɔ kɛ afee mɔ fɛɛ mɔ. Atswa akpɛ mɔ ko nɔ akahi mi yɛ. Wɔkpɔ fai bɔ ni wɔje shishi nyɛ wɔja wɔkɛ nyɛ kɛ wɔgbe anaa. Yao. Kɛji naagba ko yɛ nyɛŋ wɔnyɛ. Yao. Nibii fɛɛ mli ni mɔ fɛɛ mɔ taoɔ, aŋɔ eko aha lɛ. Yao. Mɛi ni nyiɛ gbɛ kɛ maŋ ni amɛshɛko shi, aŋɔ eko aha amɛ ni amɛkɛ amɛ naa mɔ amɛmli. Owa wɔyei fɛɛ amɛkolo naa mu jɔɔ ee. Yao. Kɛji amɛnɔ ko amɛnɔ naa mɔ ko wɔnɔ eko. Yao. Kɛji yaa kɛba, ni ebaahi nyɛhaa wɔlea, ni ehi ŋwɛi, ni eba. Shika fɛɛ wɔtaoɔ ee. Efee naa tsu nɛkɛ nitsumɔ yɛ shika kɛtsuɔ. Wɔnyɛ wɔ eko nyɛhaa wɔ. Tswa, omanye aba. Yao. Miijɔɔ wulɔmɛi kɛ amɛshiabii. Yao. Miijɔɔ wɔyei kɛ amɛshiabii. Yao. Miijɔɔ maŋkralo kɛ amɛshiabii. Yao. Miijɔɔ Shikitele kɛ amɛshiabii. Yao. Miijɔɔ jaanɔ yei kɛ amɛshiabii. Yao. Miijɔɔ kpakplalɔi kɛ amɛshiabii. Yao. Miijɔɔ bɔ ni efee kɛ amɛshiabii. Yao. Jeee ŋmɛnɛ ni Naa Koolo eba Jubla he nɛɛ. Yao. Jeee nɔyaa kɛ shwelemɔ afee wɔnɔ. Yao. Tswa, omanye aba. Yao. Amen. Miijɔɔ Nuumo Yemo Broni kɛ eshiabii. Yao. Miijɔɔ maŋkralo kɛ eshiabii. Yao. Miijɔɔ Shikitele kɛ eshiabii. Yao. Miijɔɔ Akwashɔŋtsɛ kɛ eshiabii. Yao. Miijɔɔ wɔyei fɛɛ kɛ amɛshiabii. Yao. Miijɔɔ agbaafoi kɛ amɛshibii. Miijɔɔ amlakui-atsɛ kɛ eshibii. Ŋmɛnɛ ni Naa Koolo eju oblahii nɛɛ, jeee kɛ nɔyaa kɛ shweremɔ afee bɔdemɔ fɛɛ anɔ. Jeee kɛ nɔyaa kɛ shweremɔ afee abafu bii fɛɛ anɔ. Atswa akpe, amɛteŋ mɔ ko nɔ akanyiɛ mli. Ni wɔwo kusum nɔ nɛɛ, alɔnte duŋ ko ekɛbanyiɛ wɔteŋ. Bo kɛ gbo naa alɔnte fɛɛ futa, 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 futa nyiɛ wɔteŋ. Ni wɔna wɔnaagbee. Mɛi ni kɛɛ wɔkaye mɔ wɔ, wɔji shi wɔye. Wɔbaagbe naa. Tswa, ni omanye aba. Ŋmɛnɛ Hɔɔ ni ma Hɔɔ naa ma Hɔɔ. Ŋmɛnɛ Hɔɔ ni Koolo baju oblahii. Jeee nɔyaa kɛ shweremɔ afee bɔdemɔ. Miijɔɔ bɔdemɔ kusumfeelɔi fɛɛ. Bɔdemɔ majiatsɛmɛi fɛɛ. Wɔ wɔyei, jaanɔ yei, kɛ amlakui, kɛ agblalɔi fɛɛ ajɔɔmɔ yei, bii awala yei. Shweremɔ kɛ nɔyaa afee bɔdemɔ anɔ. Kɛ atswa akpe, wɔnɔ akanyiɛ mli. Ni mɛi ko aye, ni ko aye biɛ naa. Tswa, omanye aba. Oye tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Amɛɛ. Miijɔɔ Nii Yemo Obroni kɛ eshibii. Miijɔɔ agbaafoi kɛ wɔ wɔyei kɛ amɛshibii. Miijɔɔ bɔdemɔ bii fɛɛ ni na ebakpe shi yɛ biɛ. Ni ŋmɛnɛ Hɔɔ ni ma Hɔɔ naa ma Hɔɔ. Ni Naa Koolo ebɛ eju eyi nɛɛ. Jeee nɔyaa kɛ shweremɔ afee bɔdemɔ bii fɛɛ anɔ. Ni atswa akpe wɔnɔ bɛ mli ee. Wɔbii hiimeji lɛ, ni amɛmɔ wɔyitswaa mli, ni amɛkɛ wɔ eje shishi, ni amɛkɛ wɔ agbe naa shweshweeshwe ee. Owi kafo nakai soro akrɔ ni damɔ sɛɛ. Ni ekɛ gɔnti aka shi lɛ. Tsɛmɛi agbla awo wɔ tumɔ ashi wɔtee nɔ, ni shi ajɔ, ni mɛi lɛ akwɛ. Tswa, omanye aba. Kɛji wulɔmɛi ye ŋkpai amɛgbe naa, afoɔ daa ko kɛyaa wɔ La jaanɔ yei lɛ ajɛ, ni amɛ hu kusumii krɛdɛɛ ni yɔɔ, amɛ hu amɛfeɔ amɛkusumii. Wɔ no ji nɔ ni nyɛnaa nɛɛ. Ni agbe naa, akɛtee wɔnyɛ Awɔŋ Awobi kɛ Awɔŋ Ataa ŋɔɔ. Koni amɛ hu kusumii krɛdɛɛ ni amɛyɔɔ feemɔ, amɛfee. Wɔ no ji nɔ ni nyɛnaa, Awɔŋ Ataa ji mɔ ni feɔ ekusumii yɛ bianɛ. Egbe naa ekɛha, akɛha Awɔŋ Awobi lɛ hu, koni lɛ hu nɔ ni eyɔɔ feemɔ efee. Wɔbɛ wɔnyɛ Awɔŋ Awobi lɛ hu egbe ekusumii naa. Akɛba Nuumo Tɛtɛ Ojetɔ ni ji La fɛɛ agbaafoi atsɛ. La fɛɛ agbaafoi atsɛ ni yɔɔ lɛ hu efee akɛ agbaafonyo lɛ, aloo agbaafoi atsɛ lɛ hu kusumii ni yɔɔ efee. Bɛ daa ni nyɛnaa ni Nuumo Kakadaŋ hiɛ ni ekɛye ŋkpai ekoŋŋ nɛɛ, eji daa ko ni wulɔmɛi fɛɛ kɛ amɛnine esa mli kɛsa amɛyi naa. Kɛ wɔ majiatsɛmɛi, amɛkɛ amɛnine esa mli kɛsa amɛyi naa. No ji nɔ ni Nuumo lɛ kɛbaaye naagbee ŋkpai. Kɛ eye ŋkpai egbe naa bɛ, ebaatswa shi. Ebaakɛɛ tswa, tswa, tswa omanye aba. Kɛkɛ mɔ ni tsa nɔ lɛ kɛɛ tswa, tswa, tswa omanye aba. Abaafee nakai kɛbɔle shi. Kɛ agbe naa kɛkɛ, wɔbɛ tswa, tswa, tswa omanye aba ni kɔ. Kɛ egbe naa mɔ kroko baakɛɛ, mɔ kroko baakɛɛ. No ji nɔ ni nyɛnaa nɛɛ. Ablade abii, ni wulɔmɛi tswa shi pɛ, no tsɔɔ akɛ wɔkɛ kusumii lɛ eba naagbee shi ja kpeteŋkpele ayaha Nii Appiah ni ale lɛ akɛ Papa. Agbɛnɛ wɔ presenter kome Nii Manuel Ajinsan. Mi mɔ ni mikɛ nyɛ wieɔ nɛɛ, migbɛi ji E.A. Thompson. Obaanyɛ otsɛ mi Risky. Kɛ otsɛ mi Ablade abii hu, mahere bo nɔ. Nyɛkɛ shia kpɔmɔ jurɔ. Yao.